Tere, Margus Imbul. Ja tänan ma Saue valda, kes on mind nomineerinud aasta tegijate raamatus ja täna annud üle mulle tänutahvli, mis leiab kena koha siin teiste diplomite ja karikate juures. Ja see tänu valla poolt on koerte treenimise eest. Aitäh vallale! Aitäh inimestele, kes mind on toetanud ja abistanud, abikaasa, sõbrad, sest ilma teieta ei oleks ma saanud kõike seda teha. Siin aasta tegijate raamatus tuuakse välja sotsiaalset jalutamist kui väga haruldast tegevust Eestis, siis tegelikult on sotsiaalne jalutamine üks meetod, kuidas lahendada koerte käitumismuresid, nende probleeme, sest ma tegelengi koerte käitumisprobleemide lahendamisega. Ja läbi sotsiaalse jalutamise saan ma anda inimestele ja koertele esimesed sammud, kuidas oma murede ja probleemidega toime tulla. Õpetan koerad viisakalt rihmas jalutama. Ja ka minu sõber on siin minuga koos, minu kaasane, ilma kelleta ma ei oleks siin. Aitäh, aitäh ka sulle. Aastal 2020 ehitame valmis siseruumid, kus saab läbi viia treeninguid aastaringselt, olenemata ilmast. Ja see on väga ja väga tähtis ja vajalik. Nagu näete, siis olen ma nüüd üsna varjatud, kuid tegelikult mina ei olegi peategelane selles videos. Peategelane ongi koer, teie kõikide koerad, sest et nemad on kõige tähtsamad. Ilma koerteta ei oleks koerte treeningut. Ja koerte treeningut ei oleks ka ilma teieta, kes te sellest osa võtate. Aitäh teile, et te leiate koerte treenimise olevat vajaliku ja mina koerte treenerina loodan, et saan teid jätkuvalt aidata. Kõike head teile. Kohtume treeningul.